Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد. Sininna umma selleng malebbi iya engkae pada riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Sebelum kita melanjutkan ceramah kita pada subuh hari ini, onna wenni engka cedde jallupai, engkani onnangnge pura pakkadai seddi kewajiban tanra akatangetta lao ri Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu ipakkeddenna sempajang subuhta nasibawai berjamaah. Semoga apa yang telah kita tadi tunaikan, ibadah yang telah kita tadi laksanakan, berbuah pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu sempajangnge engkai syariat rupanna cara manusia memandang sholat itu sendiri. Beberapa cara manusia berpendapat tentang sholat itu sendiri. Namun perlu kita ketahui bahwa pandangan-pandangan tersebut engkai tongeng dan ada pula yang keliru nasengnge agamata. Mabiasa tu itanai seddi saji selletta, magi de tassempajang, magi de tapakkedde sempajangnge, kenapa Anda tidak sholat? Mabiasa nabaliki makkeda de paje ulolongengngi mappake doi. Berarti narekko makkoi pappabalinnai, iye saji sellettae engkai pajokkai seddi tareka, iyapa namelo massempajang narekko nalolongengngi aga mappake doi. Yang kedua, magasa to engkalinga seddi pappabalinna, pappebalinna saji selletta, magi de tassempajang, kenapa Anda belum sholat? Makkedai, iyaro sempajangnge bukanlah kewajiban. Menurut ri alena nassakkarengngi awajikenna sempajangnge. Yang ketiga, engka to mabiasa itanai, "Kenapa Anda tidak sholat?" Maka mereka menjawab, "Karena kami belum tahu isinya." Nasaba depa isseng isina sempajangnge. Dan yang keempat, "Kenapa Anda tidak sholat?" Magi de tassempajang? Makkeda de wissengngi baca-bacana. Al-Fatihah bawang wapala, na Qul huwallahu, iyaro kullu-kullu duae depa wapalai, jadi de wassempajang. Jadi eppai. Yang pertama, kenapa Anda tidak sholat? Saya tidak sholat karena depa wissengngi, yarega to makkeda depa muruntu'i aga mappake doi. Iye napakewe tareka, na iyakiya mabiasa ko makkoiye sala akkurungngi seddie rupa tau. Nasaba narekko iyaro mappake doi melo tatajeng, engkapa talolongeng mappake doi nappa weddikki massempajang, majeppuna pura de natajamai sempajangnge gangka mateta. Nasaba iya topa tu wedding engka mappakedo narekko melo ipakedo lanro alewe, apalagi sempajangnge. Iya sempajangnge gau-gauna atie teppe pamaccule. Narekko melo ipakeguna makkedai, detto je gaga isaro pajai massempajang. Pura dena ijama nennia guru yasengnge sempajang. Tacobani gare mukka iya Quran malebbina Puang Allah Ta'ala, surah Al-Baqarah ayat pertama dan seterusnya. Napannessani Puang Allah Ta'ala aga mappakedo. Aga mappakedo. Jadi iya silessurekku, tomatoa malebbikku, iya engka mupa pake iya tarekae, iyapa nappa, iyapa nasempai narekko nalolongeng mappakedoe. Taukkani surah Al-Fatihah, surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Ayat kedua. Dzalikal kitab, iyana kitta'e majjello lao ri Akorangnge. Dalam artian, dzalikal kitab itu berarti Al-Quran. Inilah kitab Al-Quran. La raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Majeppunna aga-aga napau Akorangnge, iya totu musti terjadi. Tongengngi itu werekkadanna Akorangnge. Nasaba iya Akorangnge tennia Nabi Muhammad leco-leco. Bukan karya Nabi Muhammad, bukan karangan Nabi Muhammad. Na iya Puang Allahu Ta'ala sendiri puadai. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ajjellonna, pakkamparenna, pangullinna, petunjukna iya engkai mangakui alena ata. Sitongeng-tongenna narekko engkaki mangakui aleta ata, engkani pole tu tuli pake Akorangnge sebagai pedoman hidup. Engka masalata, rewoki ri Akorangnge. Engka lasatta, rewoki ri Akorangnge. Naiyamua idi saisanna narekko naruntuki masalah, bali bolata nappa yolli sibici-bici. Padahal iyatu rupa tauwe de lada wedding yonroi berbagi masalah, apalagi masalah pribadi. Nasaba iyatu rupa tauwe mabiasa makkeda iya, detu popaui, idimi upada. Tapi lette matu museddi napadasi ro, makkeda idimi upada. Deto naballe nasaba iyaro metto napada, tapi dua itu napada. Maka talle cari na tempat curhat, cari na tempat untuk mencari solusi yang tidak bisa mengungkit-ungkit aib kita. Ya de nakullena untuk buka iya masalata, enena Akorangnge yukka. Aga nasenna Puang Allah Ta'ala niga satu mateppe, alladzina yu'minuna bil ghaib. Pajellona alladzina yu'minuna bil ghaib, iyanaritu tau mateppe'e lao ri anu tenritae yang ghaib, mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mateppe engkana suruga neraka, mateppe engkana malaikatna Puang Allah Ta'ala, mateppe engkana seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini termasuk wa yuqimunas shalah, akkona. Wa yuqimunas shalah, jadi iya memang patu wedding pakkedde sempajangnge, iyanaritu tau mateppe'e, Pak. Narekko tania to mateppe, de nulle pakkedde sempajangnge, bangngi tauwe ko subuhi pina nareki passalekuna. Ai, de gaga teppe. Gorani pabbangnge, "As-salatu khairun minan naum." Wai, nagettai passalekuna, nasampo noccilinna kalemu. De gaga teppe. Nasaba Puang Allah Ta'ala paui, iya pammulle massempajangnge narekko engka teppe. Jadi mappekadae, yang menggoyangkan, yang engka mappakedo untuk pegau'i sempajangnge, teppe itu mappakedo. Jadi iya simata sappa niga mappakedo, niga mappakedo, teppe e mappakedo, majeppunna tajeppui makkeda narekko de tulle pakkade sempajangnge, matana tapasuju watakkaleta, majeppunna manipi itu teppeta. Sininna masalah malebbi yang kena maseri Puang Allah Ta'ala. Coba ni bukai surah Maryam, surah ke-19, juz 16, halaman 309, bagian kanan bawah, ayat 59. Wa khalafa min ba'dihim khalfun. Maka datanglah setelah kamu generasi, engka matu seddi wawang yang takappo. Setelah generasi-generasi, maksudna idi'na kapang, generasi paccappureng. Adha'us shalah wattaba'us syahawat. Engkai koritu nasia-siakangngi sempajangnge, de najampangi sempajangnge. De najampangi sempajangnge, bangngi tauwe nasaba matokko. Kama itu nasaba taroni kama, mangaribi mi baja. Jumami juma pemeng, subuh mi baja. Aga nasaba Puang Allah Ta'ala to makkuangngi, engkai koritu fusai ri sesena agama, to fusa. To fusa. Nasaba magi pura ripuada makkeda iya sempajangnge untuk to mateppe'e. Nauppanna de' gaga teppe na watakkaleta majeppunna maressaki itu. Pappada elona rekko engkaki mallalo ri tengngana ale-ale'e, petta kapo'e. Orang yang tak memiliki iman, maka itu ibarat dia berjalan di tengah hutan yang gelap gulita, de' gaga lampu, puse makkapesa makkaramba kiri kanan, tegi mono lalengnge. Makkoni ibaratna tau de' gaga teppe'na. Sehingga aga dinagessa, oh, aju ye, padahal ulle kapang tennia aju mare, makkotoni. De' gaga teppe'na, harang halala, nala maneng nasaba magi de' gaga passuloi. Makkotu biasa, narekko manipi teppe'e, pedde lampuna teppe'e, nasengnge pattarekai Nuru Muhammad, rapi carita. Narekko cahayana matanna essoe ipake makkita, engka batasna, mappammulami tu ele nagangka mangaribi, labu essoe cahayana suleng ipake. Narekko marengngi pale, petta kapo'ni. Biasani tannia sandalata ipake lesu pole masigi. Magi nasaba cahayana matanna essoe ipake. Cahayana uleng ipake. Tapi narekko cahayana teppe'e ipake, namoni mate lampu, isseng tong rupa tega sandalaku, tega tannia. Ina pesanna narekko mate cahayana ati, de' gaga cahayana Nuru Muhammad lalenna ati, mabiasa tu massapatu, massandalaki jokka massapatuki lesu. Biasa ladde. Sehingga iyaro tu massandala, de' nassandala lesu bolana, makkaje-kaje mani. Ina biasa. Yang kedua, sempajangnge memang matane rijama ri sesena tau de' gaga teppe'na. Coba kita buka lagi surah Al-Baqarah, surah kedua, juz pertama, Alif Lam Mim, halaman 7, ayat 45, bagian kanan bawah. Monri atau yawa. Aga sina Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Wasta'inu bis sabri was salah. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Wa innaha, hakna kembali ke salat. Wa innaha, majeppu sitongeng-tongenna sempajangnge, sesungguhnya salat itu sangatlah berat, lakabirah. Matane ijama. Tacubani gare, massempajakki narekko meloki kali-kali, apabila kita ingin menjumlah waktu kita salat dengan waktu yang diberikan Allah, 24 jam yang narekko wettu Puang Allah Ta'ala. 24 jam dalam sehari semalam. Naiyakia nello Puang Allah Ta'ala lima waktu. Dalam lima waktu ini, siddi waktu sempajang, engka narekko khusyuk ladde'ki, palingan ya 10 menit ipake massempajang, khusyuk ladde'ni itu. Khusyukni. Akko palenna meloki teme, nalelluki tai, ya, pamenne. Loki pale pake sempajangnge pos kilat, malessi, 5 menne. Anggaplah 5 menne ipake massempajang. 5 menne. 24 jam, narekki wettu Puang Allah Ta'ala, berarti 5 kali 5, siaga jumlahna pada baca matematika. Ya. 20, 25. Berarti 25 menne nello Puang Allah Ta'ala wettutta sesso siwenni untuk massompa lao ri alena, matane mopi pakkedde passompai. Padahal 24 jam nalekki Puang Allah Ta'ala, nellawai 25 menne. Kadang ero ko tama subuh, makkeda, "Wih, Puang, tama si subuh, bassi tau, wih." Kada ko tama loro, de'pa nanti jama-jama, "Wih, Puang, massempajang matu, wih, maka lampe Pak Imam, maka lampe pengukuna Pak Imam, jamani roko." Tapi ko menontongi, sajjang ko mapella televisi, mabbatu kuncinna, de' najampangi, magi nasaba lino. Ko sempajang Muhammad e, sisemua naruntu imangnge, tassilampa na siddi rakang nappa roko, silampa nabaca nappa roko imangnge, cari makkoli pe makkacue naseppai ko masigi attappo, leo lampe na pukkunai manna. Silampa miro, iya nasappa-sappa e, ko wedding ke sitengnga ya, wedding iya nacciri, ako masalah agama nasappa maponcoi, ako masalah lino takkalupa ri wettui. Makkotoni ko matoa kuburangngewe. Mabiasa rekko jama-jamang lino wi, tennang pa, de' nasedding wettue bakal lettu are rekko dare'na. Lettu rekko dare'na. Tapi nako bali tauwe, lewa kuttuna. Ada rupana matekko ni mage. Yang kedua, onnang engka to tanai magi tassempajang. Makkeda iyaro sempajang de nawajib, biasa tau kalettu. Narekko engka pemahaman makkoe Pak Bu e, nanggai nassakarangi sempajangnge de nawajib, nassakarangi sempajangnge tennia parentana Puang Allah Ta'ala. Narekko narapi tellung esso tette engka mopa pemikiran makkoro, tasuro massahada memeng, magi Puang Allah Ta'ala itu mapparentai sempajangnge. Aqimus shalah, naseng Al-Quran. Pakkedde sempajang, tennia Nabi Muhammad parentang itu. Bahkan di masa-masa sahabat, nigi-nigi de nassempajang berjamaah ri masigi'e, nasengngi pangulutta Abu Bakar, Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, tunui bolana narekko de najokka massempajang ri masigi'e, tunui bolana. Onro wajibna riasengngi sempajang. Narekko makkukku meloki pake aturanna khalifah, maga kira-kira? Kira-kira engka mopa bola tettong? De nagaga. Mabiasa manessa yangkalinga sarana pabbangi na de yangkalingiki. Magi nasaba engka metto setang lapa bocciki. Lapa bocciki. Yang ketiga, magi tassempajang, nasaba de paja issengi. Memang sempajang ya, engka sempajang mapperi-peri, engka sempajang tau bongo, engka to sempajang khusyuk. Tellui sempajangnge. Sempajang mapperi-peri, sempajang engkae maccidde massempajang, iya riaseng sempajang de nalettu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Macidde sempajang, inna a'taina nabagi dua, onrong lessinna. Inna a'taina, Allahu Akbar. Bagi dua sempajang. Malessi ladde, 2 menne lettuni. Ko parellu subuh sirakang, sirakanna. Onro gattini, sempajang de nalettui, iyana yaseng fukku alinrona makkaddaru tu na degaga naluttu sangadinna aroging nennia acilakang. Yang kedua, sempajang to bongo, de napalai sura-sura lainnya, de napala baca-bacana sempajangnge. Paggurunna agamata narekko engkaki makko modelenna, assempajang moki. Alhamdulillah, Pak Ustaz. Takbir, Allahu Akbar. De wapa doa iftitah, hanya natabaca de tapalai. Langsung dibaca alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, lettu waladdallin. De sita tapala sura-sura. De gaga tapala sura-sura pappanguppu, nasaba de metto nengka tamangaji. Iya tomi tapala Al-Fatihah, waktu tai magguru mangaji ri Pak Imam, dipagguru ki Al-Fatihah to napala. De napala laingnge. Amekkoni lettu Al-Fatihah, amekkoni cinampe. Amekkoni cinampe sikira-kira weddingngi palettu siddi sura, amekkoni. Rokoni, Allahu Akbar. De tapalai doana rokoe, amekko bawang, yang penting rokoki. Tennani cinampe makkumiro. Gangka cappuna sempajangnge, abbere selleni, lettu sempajatta, yang penting engka tuma'ninana, engkai atennangenna sempajang. Natarima Puang Allah Ta'ala itu. Mega to bina sempajang nasaba de baca-bacana. Apa ko tapake? Tapi dengan catatan agguru matoki. Aja tangkila tangkalingana ceramai, kada manyameng moto sempajangnge, tamangking tabaca-bacana, cani magguru. Nah, ini bahaya. Kemudian yang terakhir, masih betul. Yang terakhir, engkapi mappahang sempajang, sempajang khusyuk, pahangi. Aga dipakhusyuk sempajang na wenni pura pallebbaraki, jijie tapalempuri. Nasaba narekko massempajang berejamaki, nonno malaikae mapparessa. Paressa jolo malaika, naparessa imangnge, ai, imangnge sembarang napikkiriki. Anu Puang, imangnge lain napikkiriki. Lain napikkiriki, lessai pikiranna. Contona, contona. Makkeda ko makkotoi paressa jiji mammulangnge, naparessa si jijina, woi. Nasa, ai, engka seddi ko ustaz, lettu napikkiriki massempajang, ceramah napikkiriki. Ade to, de mana kessing, mappammula cappa kanan lettu cappa kiri, de mana galle ko mana parengngeranna Puang. Makkeda ko makkotoi jijina si monri. Naparessa matteru malaika, de gaga makessing pikiranna, engka napikkiriki dare'na, napikkiriki galunna, balu-balunna. Makkeda to na metta si matu ustaz si maccerama, koki mappasang. Napikkiriki maneng, lettu monri ladde naseng, seddi masigi Puang, mappammula sopiri, nagangkai penumpanna, seddi bawang marengngerang ko idi. Engka tu ko motoi monri seddi, marengngerang bawang khusyuk ladde, nasaba kada paccappureng aja tuwe mate na kapang matu, nampi khusyuk ladde. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tarima sempajanna iya manenna nasaba engka mopa seddi marengngerang, itaro kessina rekko malempu jiji. Tapi seddi masigi Puang dega marengngerang, pokokna engka manenni sakkarupa nengngerang, makkeda paressa jijina, narekko malempu jijina tarimai, ero kessina sempajangnge. Degaga marengngerang seddi masigi, jiji si naparessa malaika'e, malempu ga yarega na de. Ero kessina. Itu nappa itu imangnge sibawa makmungnge harus kompak. Ipakessi kerjasamaki, kerjasamaki. Nasaba maga iye, appalanna iye appalang bersama to. Seddimi rekeng pegau pemimpinna, makkaceni ri monrinna, runtu manaki appalang. Runtu manaki appalang. Yang terakhir, pappasakku, iyatu pentingna masigie harus engka to pintu ri olona imangnge. Idi engka mo pintunna. Degaga kapang. Oh, kapang suwali. Engka tu. Jadi, umpana masigi degaga pintunna, bahaya itu, masigi materru itu panitiana. Maka iya pintunna yolo, engka tu tujuanna, de kubawang-bawangnge. Pole matu masalahna imangnge, iya mo cili imangnge medde. Mattottoi. Mappangukku, ya Allahu Akbar. Ampa mettui. Loni maga kira-kira. Uppanna masolangi na imangnge, salai onrommu. Itu perintah agama. Allahu Akbar, langsung mappacelli, mappacelli imangnge mettui. Langsung medde, iya ro medde. Dengan catatan imonrina langsung tosi luppe, aja nakkeda magi, magi, medde, magi, magi. Langsung sempajangi. Langsung sempajangi. Makkoro pura biasa kajajiang. Cikuru-cikuru nawa Cikuru Baru, Bulu Pute. Tama wettu mangaribi, isorong imang ko pakkampongnge. Sorong imang. Imang, sisenna mappanguppui, rakaat pertama magi nengka tappasalai, manengka nala qul a'udzu birabbin nas. Nappi rakaat pertama. Sisenna sujuni, sujud untuk melo mala rakaat kedua, mappikkiri sujudna makkeda, "Apa pura matu rakaat kedua iye?" Nacappana Korang baca rakaat pertama. Meta ladde sujud, mompo ri pikiran makkeda madde bawanna bahaya, ini nggak bisa kuat munri. Ciliwi. Onro makmungnge munri sujud meta ladde. Mappikkiri Pak Imam nasaba, "Khusyuk ko malah mani tuku sujud, tana masih sujud." Padahal deni ga Pak Imam yo, medde. Medde ni Pak Imam. Ayo. Jadi harus tu engka pintu yolo, magi pole masalah-salahna imangnge engka nola cili imangnge medde. Tapi idi imangnge, aja to tacili bawang. Kamar sujud-sujud ki pada dan tacili aki, manrasa tu makmungnge, sujud matteru-teru. Jadi, iyaro peringatanna untuk di mana. Mappammula sempajangnge, masigie, perlu perhatikan mana. Mako di kapang ada seperingatangnge, nasaba pada melo ki tu mallesu jama-jamang linota, tengngerai pasenna Puang Allah Ta'ala, narapi wettu sempajangnge tasalai jama-jamang linota. Nasaba iyatu pabbarakana jama-jamangnge, pabbukkana dalle, taggattungngi pole carata massompa lao ri Puangnge. Narekko madeceng assompata, malomo dalle pole. Narekko masala-salangngi assompata, ai masala-sala tutu dalle pole. Wabillahi.